Eiry Lad Lewis yw'n enw i, a dwi'n byw yn Trefdraeth ers 1976. Dwi wedi bod yn dod I Broenli I helpu gyda'r darllen ers 20 mlynedd ers I ni werthu y siop lyfrau o'n i'n berchen ar yn Trefdraeth. Nabod Mrs Matthews ers cyfnod cynnar iawn iddi ddod I ddysgu yn yr hen ysgol yn Broenli a hithau yn gofyn a bydden ni'n hapus I ddod lawr I helpu gyda'r darllen. Dwi wedi cael pleser pur I ddod i'r ysgol. Mae'r plant yn hyfryd. A nid dim ond hynny, mae dyn yn teimlo bod e'n rhoi rhywbeth nôl i'r ysgol a helpu'r holl blant sy'n dod mewn sy'n uniaith Saesneg a mae angen tymed bach mwy o help arno nhw gyda'i dysgu. A nid dim ond hynny, I ni'n clymca am llawer. Mae yna lot o siarad ar ôl gorffen y darllen I ni'n mynd ati a I ni'n clymcan. A mae'r plant yn dwlu ar glymc gystel â ni'r oedolion. Hefyd, pan fydd rhywbeth ymlaen yn yr ysgol, os fydd na ryw drip ysgol, dwi'n mynd gyda nhw. A pan fod sioe yn adolyg neu rhywbeth yma, dwi'n helpu gyda'r gwynio. Ond er bod fi'n cyfrannu tamed bach at yr ysgol, fi yw'r un sy'n elwa fwyaf at ddod i'r ysgol, achos mae e'n just pleser pur I fod yma. Mae I ni fel teulu, a mae'n awyrgyl hyfryd yma, a dwi'n hapus iawn iawn, a gobeithio, os bydda nhw am fi, byddai'n cadw I ddod am sbel to. Ond I fi, iddo nhw mae'r diolch bod fi yma. Roedd i'r het ar fflwr. Ffon. Wedan, dwi wedi twyllo nhw yn wedi. A wedyn nhw'n meddwl twyllo. Wedyn nhw'n meddwl bod dad wedi mynd o dan y dŵr. Cadydd. A wedyn nhw'n meddwl bod dad wedi mynd o dan y dŵr. A wedyn jyst wedi roed yr het ar y dŵr. Helo, Envy Sowells ydw I Pennaeth Ysgol Brwyngli yn Didraeth. Mae Eiry Lad Lewis yn cael ei enwebu ar gyfer y Gwobr Twf a mae'n gwaithi tu a helpu plant bach gyda'r iaith Gymraeg. Mae Eiry wedi bod yn dod mewn I Ysgol Brwyngli ers 12 mlynedd bellach, bob prynhawn dydd Ioi I helpu gyda gwrando'r plant yn darllen. A hyn I gyd yn wirfoddol. I ni'n ddiolchgar iawn iddi am ei gwaithi, ond dim dim ond, mae'r fuddioi os eisiau help I fynd ar ryw drip I rwle mae Eiry bob amser yn barod I helpu ac mae chyfraniad I ti ag at iaith Gymraeg, disgyblion bach ysgol Brwyngli yn wych. A mae'n gweud I hunan, mae bod hi'n dwlu dod mewn achos mae'n helpu cadw ddi'n ifanc. A ni'n dwlu bod hi yn dod mewn achos mae hi'n dod â iaith arbennig i'r plant yn yr ysgol. Mae fe'n cwarto wedi fawr ni ben sy'n gorfod. A beth sy'n mynd I ddigwydd nawr? Dwi'n blyn yn hoffi siwbacon. Ti'n hoffi fe? Edrych ydyd asus. Asus. Mae mwy na un. Mae nhw'n ysna ti a syngor di mwy na un. Edrych ydyd can.